lea ua matalupe le seunga o matatupu fo'i le asou auā le e mamalu mai o laususuga i le aliloia laususuga lagaʻaia afoa fetuliaʻi i lagaʻaia e faafei lao ia fo'i le paia ma le mamalu o Samoa ua potopoto paia lava lea auā le fio aiga ma tama ma o latou aiga le usoga atumua ma pule i tuau ma lataua aiga i le tai ma le va'a o fonoti mafia o le paia maualuga o matua ouō ma aumea mamae ua fuae fai mai lenei aso e moli mauina lenei fa'amoemoe su le suga le sui taitaifono o le komiti o matua ma fai aʻoga ma le mamalu o le komiti ona tulaga fa'alupe e ao ai ona matou fa'ape atu ma le agaga fa'aloalo afifio maia su mai ma tala mai ao auā le fa'amoemoe o lenei aso o tama o le vā o tama fa'amanuiaina pe mawhai foi ona toe whaupu whapea o tangata o le vā o tangata whaamanuiaina ia pe toe whawhaingo fie whetauwi ma le sao whainga alo ma whanau o le kolisi le nei tai au o tama ma teine a vele o tama ma teine o le vā ua whaamanuiaina mo tātou le nei tai au te umani no le tala un tonto memo mua e fie mo moli le whaafitai i an joutou mātua malo le talo malo lautou wosiosi au tou taulanga o le tuumaia o lautama o loua te lii o loua fafine i a vele o lau momoli le nā i le tua i sailo se i ao auina i le tua se i whaapoto o lautama ma whaata mai lautama nisi e whai ma belfeta nisi e whai ma whamasino nisi e whai ma osi taulanga sa e tongi pili sa whai le lunch sa whai le pasese na e mo moli mai sea a toanga leo lau taulanga i le tua ia vi ia le tua lau sunga le li pule malainga whaiaonga malo puno no malo fasino malo fa poto ia Samuelu ana le ailo to faiba ele langona e Samuelu le leo le tua ia ve ia le ilo to faiba famanuina suafa o leli muli o tol fana tala leo tala ia Samuel o le winga o le ingoa Samuel ua whaafofonga ina e le atua a tonu e te nofo mai ina i lo nofoa po lalo fo il sima mai fa bele o a Samuel au o le winga o le ingoa Samuel ua whaafofonga ina e le atua loi mata o le ti ngā o lontina o oe o le tali o loi mata ma le talo o lo ta mama le tina fo ai mai se tamaititi i ai maua mate abe i sailo o le nofuanga leo sailo o lo na winga i le fae e bedu o le nofuanga po le fale a onga o le fae perifetanga o lo na winga o le mesia o ia o ai mesia o e la tau te faola ina le no la tau te whaola ina a inga la tau te whaola ina le atunu whaola i le lalolangi o tau leo whau wa vele o sailo
i le so. O le u wha mesia i na uto. Le uinga le u mesia i le whenginga tuai o le u wha uina. E whai ma wha aola o le no. Awane ngalo ia tau. Le kolisi, male mata vai no uto utu vai ai. Au foi ni ngalo ia tau. Ni wha mua avele, ai ngalo le tua. O le tau te sila mai, i le whaiwhi au, ono tausanga o a onga i le kolisi o avele. Te le au tau tai wha tai lima tausanga. E au tau sila mai, e ono tausanga no wa onga i avele. Mafuanga, o vale vai. O le whailonga le nao le vai. E sa u whaatali le teimi i peo na whai mai le tu stalo Samuel. Ua tupu Samuel. Ana o le matua, o te le alu i tua. O tolu senga whau. A e latu i lo a inga ua vevesi. Awane i ngalo i ante oe. Whailoa i le tua. A vevesi a onga i ante o tou e soloa i mai. Leu te whaalongo o le toe. Whai o tou. Ia le mele nā sa whai e leisi vaenga le sa whai. Le ngon whatu i alanga ai ama. Whatama. O mato vai taimi e nā matai le lei. Awa. Samuelu umatato. Me muli. O le whaamanianga o Samuelu. Na ia whaauina tupu o Israelu. Whai oe. Ma mesia e te whaauina tupu o le atunu ule nei. O lo ainga malu ia te oe o matu. Malu ia te oe lo nuu mau ainga. Malu ia te oe Samoa. O tama o le wā. Teine o le wā. Tangata whaamu ieina. Ono Yesu. Amen.
ua whamalo whaafitai. Awhitai alofa, whamalo angalilei. Sila lo whamaia i le whamoe moe o le nei tai au. Whamole mole se e whamonuia, i le senga whau, i lanto le atu inatu, a wānisi ia o onga whaawau o ngā luenga le tautuina o ainga misio lo finangana. Ia tau muli muli lo wangalilei mau whaamuni yanga mo i lanto. Whaifo i lea malu i tau, nisi o whanau e whaawau le tau mwhai maa o onga. Awane ngalo ia te i lanto. O manuia e mai lava ia te oi. Whamanuia le pule mwhai a onga. Whamanuia mantua, whamanuia Samoa manaisi o manto untino. La manto ulea te talo. E ala ia Yesu ki wiso lo manto uli ima lo manto wha lo wole ma wala au toi nei. Amene. Mua i whatalo whatu i le lau mua pele o avele. I le nei tai au. O lo wingoa o whatuliai i upati langa aia. O te sau mai e no ule ala talata mai au iwa ma palau li se vai. Ia. O te manatu o lea ua mai au na sama sungalu ma whaalaua tea pa ia o le tai au nei e le fonga o le tātou waso le whtalainga ia whawolo. Ia po le na i malai. Le fo iwa mai au na suni ti au tau tianga. Ua tau i le tini, pe o na sau noa iai le tai o le sau ninga, wa le tau langosi, le tātou vāma, le tātou matai sili e langi le nei tai au. E o te tali tonu o pa ia o Samoa mai a i le tai sama se ia pa ia, le tai ula le nā whanua, ia, le ata o te pe ia whaangalu e le fati. Wau pa ia o Samoa, pa ia lava o Samoa le au mamala, le ifo i se tautaina te toe tolo vaina, le upenga la unga Samoa. I leo le manatu ia, ta lolo la pa ia o le tai au male aso. Whaaftai le tua, ua taunu o male manuia le wha moe moe o avele, e le nei aso e tusa, malana lau ngā tongi, o le nei tausanga lua o lua wha. E le manatu sa tātou folau, masoa i le pule a le atua, i le nei tausanga pisi, i le tele o ngā luenga te tele, sa ngā pātia, mawhita i tunga i aile lau mua, i alo mwhanau, i a meise o le sunga i whai a onga, i a meise fo i o mātua, i a o tātou tū ma tepa i le, whamnatu ina o le se lau tausanga o avele, i a nisi o polo keti te tele, ale a onga lea ua whaatau nuina male manuia, a lea ua tū le whaila, i le nei hō, le nei maua te tele, male mata ngō fie. Ia e mei se fo i o le whale Samoa tele, lea ua tau mōli mawina mo tātou vaavai ai. O te manato fua ali ia o le alofa, tau mōli o le atua. Ia o lo o whaamanuia i pēa a vele, ia e meise o le taita inga le fionga le ali pule ma le lau mua. O le vi inga la ma le whaaftai e tū mau pēa i le atua o manuia. Nuu la le whaaftai ma le whaamanu i le atua. Ia e peo na launga ina i le nei tai au. E le sunga i le li fo mai o le tala lei. O lea wasina le ngalu, wa ite foi whanua lalo ina utatou taunu umai le launga tongi. O se whailo wa mae a se wha moe. Ia po se tau vanga. Wha malo le pale, wha malo le tau sinio i whanau, wha malo fo i le ngā lua i le fionga i le li pule ma le paia le senga o whaia onga. Malo le tau tua. Ai o tūla i le ava ma le wha aloalo, e tali i le vala au wha aloalo atu a le lau mua, ia e wha leo se upu, ia e tusa ma le wha moe o le whanau le nei yaso. O te whaaftai atu ai, i le amna ia o lo whaatau wa, ia e whaima, whaia se upo le nei aso. O le autu e peo na utou silasila ne iai le pōkarama, ua wha autu ina iai lau ngā tongi a vele, i le nei tausanga, ia e peo na tu ina mai e le fionga i le li pule,
Whaautuina e whapea, o au o le whaamnianga mai le ali. O au o le whaamnianga mai le ali. Ia pea whaperetania, I am a blessing from God. Ia e se fo ile tamau a inga o le nei au tu o whaautuina, ia ila ngā tongi o le nei tausanga, pea ma fo whau atu iai. A unofo lava i tam whaasenga i se isi tu, ia pe tu atu fo i whaamtau sili. Ia oe ma, ua umo na whaamanu ia iai le li. O tātou lava o ni whaamanianga mai le atua. A tonu o le whaamoe fo i le nao a le atua mo a vele ina ia i loa a tātou whanau. O lātou lava o ni whaamanianga, ma ia vea oe le whanau a onga, o se whaamanianga mo isi. Mai na vivi i le tupo tāwita ina ua i loa le silisili ese o le atua, na fōfua ina o ia. Whai mai a tāwita i lana salamu, o te vivi i atu i a te oe, wana e whaia, ha ue ala i ona ma tautia, ma ofo tele ai. O mea na e whaia, o mea mamana ia. I will praise you, for I am fearfully and wonderfully made, marvelous are thy works, and that my soul knoweth right well. O le ola tawivi ma le ola o ina, ina ia maua le poto ma le ata maifa le o onga, o se whaamnianga sili lea mai le atua. Lea tau sini o uma iai whanau le atunu. O le whamoemoanga sili fo i lea o tātou mātua ma ainga, na ia ave whanau le onga, na ia o ina le leima popoto, whanau le atunu. Wa poto whanau, ia ua manuia fo i ainga o nuu mai kalesia, ia whapea fo i le atunu. A tuu i le tu tala whawhengai, a lea o ina ma le popoto whanau, ia o le mea mautino e pangatia fo i ainga. E whapena fo i e kalesia, ma lea i fo i se manuia e tawhi atu i le atunu u lau tele, a e tele i whawhita uli. O whanau o le tofi mai le ali, o se whaamnianga o tou, ua tu ina mai a te i tātou o mātua, ma whai a onga. Ea o ina ma whailele i a poto mata mai. O te manatu o mātua ma whai a onga. O punawa iola ia le atua o lo ngalua ina. Ma tafe mai ei le poto e ala i le o ina le lei o tātou whanau. Ma e te tau ona tau soa whaatasi le nati ute o le o ina o whanau. Ea e nai whai a onga. Whapea fo i mai tātou o mātua. E ui o le tele o teimi. Ia e pei e amo pito tasi lava e nai whai a onga. Le nati ute tā ua. Whaaftai le atua. Ono le tautua wha maoni. Lo whaatino ina e li ima te mai tai whai a onga. E ala i lo o tau ola. Le soifua wala awina. Whaafai a onga. Whaaftai fo i mātua i lo o tau lango malosi. Ia i lea o ina o whanau le nei tausanga. Ai o le whaavae o le sa ilinga o le poto ma le ola o ina le lei o whanau. O le matau lea mai loa o le atua, o lo tātou tama o le langi, o ia na whaia oe ma, o le amatanga moni lea, o le poto. O le whaavae lea o manuia, e amata mai le atua le poto le tau sinio ai whanau mai tātou uma, e sa ili ma oa, le whaatino e whaia onga mamatua. E sa ili fo i le atua, pe a le aise poto i le tangata. Ai a ngalo le poto, a ngalo le pongai po le whaavai lea ia tātou sa ilinga i le ola o ina. Te i loe fiu foi nei whai a onga. E a oa o le whanau. E whai vavale foi whaiva i nisi o taimi. E iai taimi e lape mangalo ai a te i tātou foi o mātua. O na whaasino m whaamanatu le whaavai o le sa ilinga o le poto i a tātou whanau. E te tau, o na amata le sa ilinga o le poto, i le aso, ma le aso, i le atua. E iei taimi e taifōlinga na o na lalafo a tātou moonga. Lafo i le aonga mawhai aonga le sa ilinga, ana ia tātou walo mwhanau. Ia e tātou te le talitonu a toa ma whaatua i le atua, e ala i le ngā lulue whaatasi mawhai aonga, ma whanau, i le nātou fo i sa ilinga o le poto. Ia, tāua fo i le whaamana tupea i nei whanau le tatalo, ai le ialu le tamaititi i le aonga. Ma tatalo whaatasi ma le whanau ai le itu ua lo fale, po o lunga fo i o le taavale, wanga i mai ua misi.
le ai sea faina ai te talo lava i lunga o le taavale faatasi ma le fanau sia ki le homework al fanau follow up ma faamanatu na ia na assignment na tu ina mai le faiaonga a tatou sa ili faatasi ma le atua i le ola o ina o nai fanau o te iloa ma mautinoa e taunuu manuia o tatou faamoemoega tonu e mawhai o na ngalo ia te i tatou o matua le navala au ngapa ia ona o le telefo i o tatou tiute o tua ngie tiute ma feiva o fea ngai ai i tatou i le aso ma le aso ia e whapena fo i whanau i le sawa le ua iai le larolangi i le nei vaitau te le mea o whaalave ma tō sina e se ai ma whau o whanau ma whaingo fia o na ngalo ai e whaavai o le poto ma le atamai e lua nai whaatainga o te fia whaaso atu o mea mawhai o na tā ina se ai whanau ua whaingo fia ai o na ngalo le atua i lausa i linga o le poto mua telefoni fea veai ma le social media se tasi leo au wala sili o na vave ua whaingo fie ma tele vave ale fili ma le te apolo ua matua whaasise ina ai whanau le nei vai taimi o le telefoni e iailo na i tūta ua ai ua mawhai o na tai se ai manga o i ai taimi o whanau mai le ola filinga ma le whaamaoni telefo i whanau ua afia onga ma solia tu la fono le malo ma o atuai i whaamsinonga ia o loo mātou tau mawhai mai ai ia ona wa afia ngai mafua mai le whaanga se o telefoni tō sina e se ai le mawhau ma le whaanga ina le lei o taimi e taluai o le telefoni o le mea moni le veia e la iti atu ni tu le lei o maua mai le whaanga ina o le social media but the rest are all social distractions te talo pēr i le li ia afsoso ani mai pēr ia i tātou o mātua ma whai aonga ina ia totoa o tātou loto e mata i tū ma whaatapula a le whaanga ina te tau e whanau o telefoni ma le social media e wane i ngalo le atua i teimi o tātou sa ilinga ia e iloa lava ua ngalo ia stoe ina ilunga ina ua whaato asa putu a tātou te talo whaataua nau ua tā teimi o suenga teimi pito sili leo na toe mana tua vave ai le tua ia ua wakwa lata la tai tātou o le whanau ile i teimi o suenga teimi fo ie te ia le tua ua so tai se fulu tai lua se fulu tai tau se fulu ata te talo i lungo le pepa suenga ia a o le tausanga atua na misi lava ia taita o na manatu masa ili whaatasi ma le atua manatua foi o le whai maile evangelia Ioane e o ele anganga pa ia mea uma ma whaamanatu mai ele anganga mea uma i o tātou mawhau o lona winga i le mawhai lao na pepelo o le anganga o le atua o le haia whaamanatu mai ai fuani mea tate le isu ina ia a o le ua tau le whaataua nau ia talo i se fulu pe lua se fulu i taimi suenga ia whaamalo la le ono sai leo le a lautongi ma tātou mōli mawina i le aso ia sa ilinga tau vinga whanau whaavai le atua la tau sa ilinga o le poto i nei fo tau sanga lona lua o se whaasoa ia o le whai wō po le se seo wō e te pipi ai e mawhai o na tō sina se se ai lo mawhau le lei mai le a o ina ma le o la mafuta i le atua ia o upu masani a nei matua te fiu e whai le wō pēa umar sa i linga o louru mana na o te wha pēa te i te se le nā tala sa o le lei a whai o whai sa wō ia wha mau wai tō sina e se ai lo mawhau o i mai le a o te le fo io ata teine na maua na ua uma mai le a o io ia fai poi po fai to lua le na le tasi lava le o te polonga ai o fai ma te fa ma o fa va ia mo le fa na o lo fa o pe le a o to e tau ma fai a tili fai mai le isi ali scientist longa o Albert Einstein fai mai Albert Einstein se tasi on sa noanga i longa the measure of intelligence is the ability to change o le fuatanga o le atamai o lo mawhai lea o na whaia o ni swinga tala whea ngai
Ai fai mai le whautanga atoe ina. Ale atunu o le uta le poto o le whtālai. O lona winga o le tangata poto. E nā te mawhai o na whetu nai ma toe fuafua nisi suinga le lei o le o langa tau mawhai. Ia a whaina whaale tonu le nei tau sanga pe te le atu au titalo ai la ititi lau sue sue. Ia toe tau mawhai a tili. Toe tau mawhai pea ma toe tau mawhai pea. Ma au o le wha vai vai. E pe iona ta ua le fonga o le tai au. Ia. Le iwa vani. Luas fulon tau sanga taluai. Ia na ulfale mai ai le kolisio a vele. Na umalea o ngatulanga luas yo matou nuu iwa. Ia ona. Maualole o le avanua e ofi mai ai nei le lau mua. Ia pe yo se mea fo ilea te mi mitai natai. Ia le au mai sa vai. Ona ta sau loa lea o ngai nei. Fo ile tō ninga. A kia loko ka mimika kua i lunga o le pas. Ki ngā anga o ai sa vai. Ka ke lula kua a mise pe atua o ngā fo ia. Fa pena. Te mana tua le lo waso mua mua i avele. Ia na mau mai ai masio te ma faulu a ula o. A o talu ia la titi sio ti no vo ile fa yesi la ki lo ki ngol ngakai. Na mana tua i lo te ma. Ia o la fa tau savali mai ya. Fa no foi lo na ai ngai sesio mato ai ngai mo tua. O tau savali mai ia la tala ta mai le o. Ne me ane o ti ngai na i no ftu mau. Ia wa sa fo sio ko mal ngakai. Ia yo king ai ngai awali matua ya ngai. Ona fa penale ona fai. O le aso na mau mai ai masi o te mai le va. Mai sa va. Ia ta pena mai ale fala. O le papa lau fala. Me u malava malisalu fa e mai ai le amatanga o le tausanga. Ma teo ese mai anu ese ta avale a sto ina na fa anoye e momoli mai ma tau ma ole wafu le fa va via. Ia o lai mo moe umane ia le matou ai. Ele ngalo ia tia. Wa ole me tabitanga. Ole. Fo ile ole mena na o tupu mai ai. Ia ile ola tau mawhai nā taimi. Whai sto tele o mātou. So fitu mātou, wha popoai mātou le whanau, au mātua. Wha popoai ma le toa lima o tausonga. Whanau a tausonga siok tina o maliliu mātua. On taus whaatasi leo i mātou. So asifuru ma le lua la. Tasi tangata i whai ngā luenga na o le tama. Ia ona manatu leo tina nā taimi wasa whai ang o le anofo. E whai le tausi a inga. E fisosoani. Ia sosoani ai mātou. Ia ana o le tamana whai ngā luenga le nā taimi. O le talamoni lava leo te wha asua iai. O le mena ola mai ai. O na ile leile kuka ma le peik. Fo ilea ale tina. O le tau ina o pai, o keke pua, o chips. Te lele ma umanga sa iai le mātou ai ngai sa vai. O le whatau sa vali ilea i. Ile mahaki a tisa le lulonga. Ia. Atu ua le aonga. E whatau mea nā. Su e le pili a aonga. E fisosuani ai. Ia awale toi o mai a pia. O la iai nai mea ia tua iai le nofo a aonga. Ia. O le ngona fia nā man mimita fo ilea a ka fo ia ku tu ua le aonga i. Ia vele. Ia ke aluakua maloka i e fo ile lula kua i lunga i aluakua i le va ale di Samoa. Aluakua le pasi. Whakua kau i va pe alu i palauri. O le whaftai ai le alofa o le atua. I le ola puti o mātua sa iai. Ai sa tau mawhai. O le meo te manatua ina i siok tina. O lo tina sa whai ao. Ka ilo fo isa sa wa u polu pe maua le sa wa lo tina mai sa vai. Paule me le misi no fai au tafa se ilo nga u mang fai me ao fa kwa kuri ma ko fa ka sa valina i me ia. Me ia sa o mana tuaina.
mau te whaafatai ei le atua no tau mawhainga mātua e una i a onga. Umare a onga i a vele ia, mawana i awanoa e whaawo atuai le Universite i Samoa nei, malu atuai e tunu e mau. E li ngalo ia te au a vele ono i nei na fua atuai le ola tau mawhai. A o whapupu ina, lo wolanga i a vele, mwhai ona o sam a pina pe ao tele ni upu selua, vai tau mawhai. Wana amata mai lava ile ia nai, o tau mawhai mai a, se o mai lava ile, tau sanga whai, i lua whamalua, ia, pe u kau whiololo nai tongi manai maka, o nā ua tua ile amwha au watu le Universite. O le matau tau sanga wha u lua whamalelua, na ulua i maua i a vele, o na ausia ni Universite se tele, ma o vatu male 5 tau, 5 salope 5 malelua, whasa o maia o e sunga le li pule. O se isi nai tu ta te fia ma le ngaloai leolanga i a vele. O na sa tau mawhai whaatasi, ma nisi o uso ma tua whawhine. O te iloa, iei nisi o tau sanga no muli mai, na tau ausia nisi Universite sili atu. Le ngona i pel whaafitai le lau mua, mo le ao ina i mātou o le whanau. E se mai le tu tau wa o, i le ngalo i a te au a vele ono i tu nei discipline. Le ola pulea. E aoha o i a vele, le whainga o le ofu, o la ei, lula le leile ie. Ia mama le ofu pai, whaile sei. Ia, le ua matua, pika ke ika e lo to alua fo i le peo kawa ia koe, i le malo ka ofu pai nisi o taimi. Ia ono le nau nga fo i o mea na ola ma, alua koe ola i titi, ma ve usu, tau tala wha aloalo i le whawhenga ia i matangata, ai maise o whai a onga. E ui fo ia mionga a vele le tau whaafefe. Ia ma le pule sa wao ta matua. Ia le peo la ia le sunga i le li fo mai o tala le ia ila tau sa matua i nā taimi. Ia aina whai fo i ma le sona. Maua maini le sona tā ua. O le oto no sa. Loto mawalalo. O le wha pale ma le wha aloalo. Fio lola fo i nai whanau a tamama. Ngai tamam te tuai a vele ia o ka koe maua umai na ua whainga luenga le whamsino le tele o nai uso foi wa koe kulai ia o koe tinga ai nai e ngā lue mafsosoania i la toi tan malala ia te iloa ia manatua winga le lei tātou manatua a wane i ngalo winga le lei na tātou fuama au ina le laumua ai te manatu lava ua whai e umala wa onga i a vele ai te lei tā ofi ni winga le lei ma maua ia ni ya o ngale lei mani winga le lei mai le lau mo nei o lo na winga a tonu e tele iola tele o mana tua ina le anava le aonga tau tua wha maon ma tau sinio i mea lei ia wha pau mai lai e se tala i leo langa i a vele wha pita o ngafasina upu wha iu i le vasenga wha au o le nei tau sanga lua o lua wha malo atu i wha nau le tau wivi wha malo le tau mwhai o leo le au tautu ua le lau mua mwha aua watu isi la asanga fau o le soifuanga soifua o ina ia ma leo langa lue e sanga ave avea ia i le mautau ave le tatou wao ia wha mnuia le li i la asanga fau o leo langa ma le tuo le ave le moni o le ave le manatua le atua ma tautua wha maoni ma tau sini oi so se mea ngalue ai ia vepe oe e ala mai ai nisi wha manuianga i sili atua le atua e ala i sau tautua i so se tafa o leo langa nei o lea e sa ile iai. Ia whaia mea uma, ma le wha maoni, ma tau sini o pēa i mea le lei ma le matanga o fie. E vi i ai le atua, ma tau le lei ai nai o totou a inga. Nu uma e ka le sia, pa pēa le atunu. Mana tua o le wha avai o le poto ma le atamai, o le ola tali tonu i le atua. O oe o se wha mnianga mai le atua, o lou mawaina o le poto mai le atua, ma le wha nga ina te tau o le atamai. O le amawhai, na vea i oe, ma se wha manuianga mo isi. Ia sa wha manuia le atua ia te autou, le wha nau wha au o lua wha. Wha manuia le atua i le, lau mo pele o avele, ia lo mwha nau, wha manuia le atua i le sunga le li, tai i le sau ningu, ia wha manuia fo i te mao i langi i fionga le li pule, ma le vasenga o whai au, manuia fo i le au fia o poto nei, ia ai ola se leo le tamaititi mai palauli. Soifua me manuia. O lea ua api le uli. Ua e fo i whanua whaiva o tautai.
Ina ua whaewina ma le manuia le nei tau sanga aonga. Tu sai ma le tau mawhai o tau walo ma tātou whanau. Tini pa o ai nei le uto. Ma ua tau ai o tapalenga. Whapea leo upo le whaisalamu. E le leo na vivi atu ia Iova. Ma ia whaipe senga i lo suafa le sili ese. Ia tau watu le tai ao la walofa. Ia tau atu fo i le pō lo whamaoni. I le la au pese se fulu o na manoa. Ma le napeli. Ma le leo le kitara. A wawa e whawhia mai a tiau i lau ngā ruenga. Io vai, o te alanga whia o no mea wa whaia e owa ao. Io vai, e matua sili lava mea wa e whaia. E lo loto lava o manatu. O le tangata walea na te leiloa. Ma le vale na te le langona le nei mea. Ioi, o le pese foi le nā avele. Ma tau te pepese ai le nei tai au. Ina ua tau manuia le whamoe o le nei tau sanga aonga. O te tūlai ai ma le whaalo alo. E whai ma whafonga tau molimoli o le awhionga le teitei whono. Whapea foi le komiti whafoi o le nei kolisi. Se ia momoli le whawhetai i le atua. Ai a se whamalo i le mamalu a awhawhio mai. Tu sai mangaluenga whai o le nei tau sanga. I lo woloia ma le ngā pātia. Ai alo whanono manu se manuia mo le nei lau mua. E lei titi se nganga whawhtai. Ia te utou mātua tu sai ma la o tau pito la au. Ma ua le saunanga le sunga te tai o le sauninga. Mai se foi le launga na ami. Whawhtai lo tau titi whaitama. Whawhtai lo tau langolango. Tele o polo kalame sa fufuina. To tono le tātou kolisi. Ana le aila o tau langolango. E le mawhai o na tau lau o le whamoe moe. Sila fia le lau ngā tongi o le lātau sanga. Taimi whapenei. Sa mātou whapea tu ai o le taimi muli muli lea. E toi whai ai se lau ngā tongi tu tonu i songi. Ma o tau tupulanga le e whaka asa. Ma fua i se a. O se miti. O se nau nau tainga. Se ia vave mai se aso au se taimi. Ina ia whawaina se hol. A wale tātou lau mua. A lea e awhio mai ma. Tala mai a au. Le nāua e alala mai. Leo te tula i atu. Leo ua tino le miti. Leo ua whaia le atua mea sili. Leo ua tātou iai whaatasi i le uruwai, whaunga ma le launga tongi. I to tono le nei hall. Ave iai sau pati i le atua. Leo ua whaingoina. Atua to ala whaautama. Hall. Ma fua i sea. O le langona o avele. O le atua i me uma. O le atua e mua. O le atua fo i muli muli. Lea ua ma fua ai o na i uma le manuia. Whaiva matute. E o na whenga iai. Le fionga le lipule. E maise le ainga whaiaonga. Aia o tō walo ma tātou whanau. Le mwhai o na whangaloina le nei tau sanga. Lea sa whamanatuina ai. Le antoanga o le se lau tau sanga talua na whawaina avele. Avele o oia e te uru matua ia onga. Te tonu o Samoa. Lea sa whamanatuina le nei tau sanga. Lea foi sa mai moama. Sila le atunu o Samoa. I lau whai mea mawhai. Lea ua. Ave ai le viinga lo tātou atua. Lea iafio atu walo matama whanau a le lau mua. Tu sa ai malo lanto gola tau mawhai. Ia whaile nā mawi inga o lo tātou atua. E ngata foi lea sa whengai le kolisi. Ma nisi o tūlanga whawhawina i to tono le tātou lau mua. Pe ona iai le tātou library po tātou whaletusi. E ngata foi lea sa ta mawhai lava i se malosi.
o le PTA ia ai maise foi o le lango sua le komiti whawhoi ina ia whalelei whalele tā ua ia awa alo ma whanau o le tātou lau mua. Lea ua tino, lea ua manuia, ma fua isa, ma fua mai ono la o tau langolango, la o tau tatalo ma la o tau tapoinga, ua i uai ma le manuia whaiva o le nei tau sanga. Whalewina ai le nganga whaftai, ia sosi, tama matene tuai, o e sa fiso soani, inisi o polo keti te tono le tātou wa aonga. E le mawhai o na whangaloina lo o tau wanga le lei, lo o tau a auru fia, so soani mai te tono le tātou lau mua. Ka mātou te talo, ia sanga whamanuia le atua ia te o tau. Manatu lea, mo le vesenga whai waso, o lea ua ta oto, le ute, mo le autu, o lo o tau wha moe moe o le nei tau sanga. Se onu wai taimi lea ua wha au uai le wha tau sanga. A le taimi muli muli fo le nei e wha au uai le 5 tau sanga. Sau noa le sunga i whaiwhiau o ina ngata i le 1 tau sanga. Ai whaftai i le atua. O a wafua fuanga ma wha moe moe ngā le tātou whainga malo me le matanga nuenga. A le tusa malona fina ngalo. E le eise mea e tau nuku manuia. O senga whau, o mai la ia i nao, o mai e o manuia, o utau o tangata ua wha manuia ina, o utau o tamaiti ua wha manuia ina, o le wha manuianga foi mai le li, mo mua whai o tau ma wha manuianga i te tonu i o tau ainga, whai o tau ma wha manuianga i o tau mātua, asu se ipu vai, whai se kuka, au auna matautua i au mātua. Lua, o mai nā o, whai o tau ma whamrianga i lo tātou wātunu. E leo tanu malala, a o whea lava le me ave iai o tau e le atua, whai o tau ma whamrianga i lo tātou wātunu. Muri muri, o mai nā o, whai o tau ma whamrianga i e kālesia. O avele, e sa ili mai ai whale tua o tō tele o au au. A o ifoi, o lo iai le tele o au au, o lo iai e le ngata i piula, ia e mese foi o malua. A whai o le nā le whina ngalo o le atua mo o tau, whai le nā. E aua nei whai au tātou roto, a ia whai a lona whina ngalo. Le ase tau mo whai ngare komiti whawhoe, mai se le whionga le li pule, sa mātou tau tua ma se au nanga, sa ta pena i o tau a walo tau a ngai atu, mo le lumanai, ia sanga whamanuia le atua i ate o tau. Alu alu lea se whamatalanga, lea se pati o sala, o se upu foi o le tau ta mali i lau whafunganga, la foi e fungawa tele ma ngalo aiso mātou leo, poto lava le tau tai ai lea atoai ai lona sā. Langi maina lau sunga le taitai o le sauninga, so i fua manuia au sunga le loia, le launga na ami. Maua se malosi le au wala ulia pe ona iai le asosio tama matene tuai. Maua foi se manuia le whionga le lipule, ai mai se la inga whai aonga. Maua se malosi o le whionga le te whono, ia ai mai se foi le pai o le komiti, ma le nei lau mua, ai o wola i le lofa o le atua. Ia tātou au lia se ke wisimasi manuia, ma se tau sanga fau fia, soifua ono Iesu. O le mea ua matauina, e le mātū a le whau, e matū a le laulau a avele. O le mafuanga, ono le atua. O le upu wa paul ni tae au pe ona, mana vaina le fo mai o le taup sitsi o le oso lava lea mo avele o le saunoanga utu le fionga lili loia
o le isi lea whaapoponga, o le vi inga o le atua. Ono le mafu anga le nei. A whaapea e mawhai e le suli o a vele na i nei a vele, ona a vea mawho mai o le tala le le. A vea ma lo ia i le malo sa mo, tau ian whaate ita inga laiti. O te le o wa aila i se mafu anga, e mawhaiona muta whaamonianga mo a vele. Whaftai le upu fōrofolo na nita e au. Manatua mai a pae lango le pa ia mama malo ne yaso. Manatua fo ia la whaapu se moni mau ar kolisi. O le sirsila le nita e au. O lava la o tau sirsila le tu lango le a onga le a ngai mai titonu. Mane no fuanga o lo whaatino le whaamoe mo le nita e au. O lava na e moni mau wai le alofo le li mo i tātou. O le urua ilau ngā tongi le nei u whaatino ina i a vele. I le hole nei u whaingoina o le atua, to ala whaautama. E ui lava i nei vaenga o lo fia whaare lei a tili. A le nganga sini ni whaafitai. O no mwhai whaatanu ina le whaamoe moe o a vele i le so. E mori fo i le whaafitai le su mai o whata. Le whenga presidente ma laulau a whono le laulau a whono a sosia a kopa o kilani. Me se foi le su mai o le manu sa fa inga pu tau nofo la le pu tau nofo i samonei ya me se wo ma au me mai e fia moli foi fa tai le malo tamali um fa ina tau au ina fa ilonga vele se mesa pati mole manu tamali e me so matua como fa ina la tau au ina ya fa ilonga ya ele ngata i company ya me so sunga i fa fengainga a mise wo mai masani. Tausangan nei o tausanga pisi lava. Ona e valu masina o fea ngai whanau malu i tau o le ao ina. Ne o lalango whaatasi le whaiva le ao ina ma le tāpenanga o lona silau tausanga peo nau. Silfia. I to tono le valu masina. O suinga nei na tupu i avele. O lona whaare Samoa. O le awala. O le hole nei, o le laipi leo o mai anto e whae lea, mori se le fia le malo o mātua ma le au fia. O le launga na ami lea so, o le isi lea sau whainga na o la tautou nei tinga le se furulu a feta la mo le aonga. Whaatasi maisi tamali, lea i le laipi peo na whaatina. Hini mesa pate whaafitai i le malo e suli makio i avele, whaafitai te le lava le whaarualo, whaafitai whae le maa au le pa ia i tamali. Ia mese niso ati na e peona saunoa le suyo komiti. O le tu tau ia o onga. E moni le saunoanga le whionga li lo ia. O le isi lea tau sanga na mawalunga i le tu lango a vele le lau whaingo pasene. O le lua afe ma le iwa na pale ma isi fo i tau sanga e tele fo isi lo ia na onga. Ma o lato au sia lisi pasene e siri atu. O le lua afe ma le tas. Lua afe ma le iwa nga i le lua afe lua tas. Na pita i lua tasi le lua afe maliva. Lua afe lua. Nga pita i le lua afe lua tasi. O pasene na ausia sa sala si o le tasi o le lua. E iwa lua tesi ma le toru pasenge le passing rate o sa sala si. Ai o mai tausangan te e nei lua afe lua toru sa sala si le wha tanu atuai. E iwa lima tesi ma le ono pasene. O le vi inga na tauna ave i le atua. I le se vi inga se tangata. Vinga fa fo i le tua. Peo na tomua i le whamatalanga ni tae au. E matua le laulau. E le matua le whau. E tasian mafuanga o le atua. E le isi mafuanga. O le tausangan nei. O le whau unga le tausangan nei. E le whaangono mai whanau whau. E i le lui na tu i a la tausangan nei. A la tau maua se laupasene mo a vele. Ia, wavi ia tiri le atua. O le wha unga i le so. O le so le tawalunga i ai le so lo inga o lia 13 peo na masani ai. Se tūlunga whau o le 13. Ia matua, au mai le wasa pate whaftai i le atua o no nai whanau nei. O alau whanau o polisi. Ia, o le toe ia 13 nei le so lo inga o le porokalame le malo.
o whanau nei, na pasi na lako school si tau sanga tea, o na ausia i leo le whaunga le tai aon nei, o i lātou lava, o whaamonianga mo avele, whaamonianga mo ainga, whaftai tele te iulu ma le sau whainga taitai, ai mese tatou senga sūtolu, ia amu ia utou o whaitot, whaunga le nei ho, ngasa bata ununga vinga le li, ia sang whaamlina pere swafo le tua, me uma. Lono winga, e leto i aise tau sanga sfutolu a mata atu i le lua lima, tu la ilunga tau sanga sfulua, o ila tau fo inei, o lea wa whao uina le tamu whai le aso, o le a ngā i atu le universite le tau sang fau, o le au lua i whaau lava lea, o le foa ia level, a le tatu atu nuu penel poka lai, me masa pati mona i whanau, tau sanga sfuma lua. Ia, lana mai lalo, se lau wha se furu leo whainga lau whaau, o le swinga lau ngā tongi nei aso, e talu wai ona e whaau e whai waso le year 12, whai waso le se furu tonu, e lua tax o le lua o, lua wha. O le wai u le whiriwhiringa ma le tau whai, le sunga le suita i tai ma le malua inga whai aonga. E leo se whiriwhiringa whanau nei wā lei ona whaau u le tau sanga sfulua. Ma whaau u si tau sanga sfultonu. E tasi lava le pepasu e ngā sāsu e la tau uma. Ai na whamua popo lava tongi le tau sanga sfulua whamua popo sutonu. Leo la tau whafonga iai. O le toe whaao leo le sauloa inga sfultonu. Leo le a lau le so o se taimi ona se ona whetalai leo whata. E whaalau loa le si whaalau te lenga le lato whailonga ono le whailonga sumal tonu le ipu te le leo o lo ta pena le a kopa au kilani me ane o le la tau lunga le aso tau sanga sful tonu se taimi on sau no le whata le vaenga le o le winga roma talanga malo matua o le aso le a tau ina ia tau lunga le leile tau sanga sful tonu e iai pea la lako tax matulanga masani tasi lua tonu o na tau lunga lo lea o le tau sanga sful mare lua e iai fo i le tax sumal lua ma tulanga pe ole ulua i taxe na solo inga foia levo ma fa solo leva tau sa no winga ina ia tau lunga se lau tau sanga avele e tau lunga i le luo ana faao o le toi faao tau sanga sultolu ma le lua i faao tau sanga sfulma lua ia vi ia le tua i mea uma e sa fa ma pu e pe le swafo le li i mea uma ono mea sili wo ia faia mo i tatou ia o leo ma erso e ngau fale polisi ia e to tele la to mfaiona fa manu ina pe ta ia ona ila to e mfaiona nga fatia tata wa onga yala ita to poto onga mo se fie matua ya e mai loa vele to sang fo a matalo o le ala le na ba to fa si silanga i malo matua lo wa mai ola to wa lo so enga urfale ni e fa mautu mai le va no va so te ona ile si fainga fa tu nga senga ya fa pele i o mai fa mano ni ngolo walo ia no winga wa sui fo ila onga lo walo o le a onga ne ko rise manu ia uma tu pulanga o Samoa ia o le la nga tongi le so o le tu fata singa le o le ngalwenga tau sanga ato o le so fo ile tu fata le report o le final mana tu ma tu fa mol mole le report ile tu fata nei ina so nga fa ai ulava ni te wa saulo walo watu report nei sili lo walo ala nga tongi nei le se failong na fa pere plan me tu la nga tongi nei ngalwenga mai ya Januari tau sanga le November te sema o le report ile watu ona report suenga fai e fa manino pele tu langa ni te fa pe po le alme e se report e se tu langa fa mo moni aso mo li fa tainga tolai ia le nga fa ya onga fa te tele to wanga le fa tele lo fa ya lo fa na o le tunu ia vi ia le tu me mo le fa manu ia le ta sa uninga ma le langa na ami te to fa na fa u le le se tale sidi msalo la ta to wanga ilo le langa tongi o le so fo ia tu fa to report ia matu ua ilo alo fa na wa vele se ia ulia de lua fe lufu lima ma le Christmas ma le tau sang fo fa tai
Ia la tatou amata mai whailonga whaapitoa. Most improved Year 9 student, o le whailonga, o le trophy sa tapenaina, e le malosi anga whaeltise po le APC, whaatasiai ma le whailonga whaapitoa, saunia e le kampania e Veni Karadas, ua mauaina lea e le atalii ia whapa ianga Stanley Luaputele Filippo. Papa Ianga Stanley Laupepitele Filippo, Most Improved Year 9 Student 2024. Year 9 Top and Best All-Round Male Student, a prize donated by Utanga Whamanatu Whaalinga and family. O le afionga ya whamanatu, o le tamtuai el kolisi o avele, ma le tasiva li mavalu, i le tausanga e tasiva ono sifulu, i o maau le whailonga matuina atu, i a Vena Asio, i Sara Tuipoloa. Year 9 Top and Best All-Round Male Student. Year 9 Top and Best All-Round Female Student, also donated by Utanga Whamanatu Whaalinga and family, goes to Anastasia Teofilo Wati. Academic Awards. Mole Silfia Matua Pen Whailo atu o whaailonga po tūlanga i mataupu o le tūlanga na i le level. Se vanga na ai vasenga ia o loo whailo atu lava pe au atu iai. Tūlanga tolu i le social study o le whailonga tapenaina e le Samoa Stationery and Books, mawaina le la tali ia Victor Yuli. Third place in business study, prize donated by SAP, goes to Lapaili Lalofau Fa'afulu. Third place in agriculture science, prize also donated by SAP, goes to Sinaitiana Nandia Alatimu. Third place in health and physical education, prize donated by SAP, goes to Napaya Sangapoltele. Third place in Year 9 praise goes to Lotelini Cornelio. First place in visual arts. Second place in Year 9 praise goes to Viinga Faleiva. Third place in mathematics. Second place in business studies. Second place in food and textile technology. First place in social studies. First place in Year 9 praise goes to Mataili Ili Lupe Matasila. Third place in visual arts, third place in agricultural science, prize donated by SAP goes to Joseph Benyamina Leo. Third in Samoan, first place in mathematics, first in music, third place in Year 9 glory goes to Sione Lawina Ina. Second place in computer studies, first in Samoan, second place in Year 9 glory goes to Haishama Litai Awau. Third place in food and textile technology, second place in mathematics, second place in Samoan, first place in Year 9 glory goes to Kala Novema Naya.
Second place in design technology. Second place in music. Third place in year 9 worship goes to Solomona Saimoa. First in English, trophy donated by the Robix family. First place in health and physical education. Second place in year 9 worship goes to Rosalinda Pesamino. Third place in computer studies. Second place in agricultural science. First place in year 9 worship goes to Priscilla Fa'amoe. Second in health and physical education. Third place in year 9 placing goes to Adele Saumania Mauvai Seumantafa. First in science, first in design technology. Second place in year 9 placing goes to Fafetai Tailetai. Third place in music. Third place in design tech. Second place in science. First place in year 9 placing goes to Venasio Isara Tuipoloa. Third place in business studies. Third place in year 9 piece goes to Oata Tenari Tuatangaloa. Third place in English. Second place in year 9 piece goes to Ashley Abigail Tyrrell. And lastly, from year 9 level, third in science, second in English, second in social studies, second in visual arts, first in computer studies, first in business study, a trophy donated by Lemalu Ruta Masina Lupe, Avele College first head girl, first in food and textile technology, first in agriculture science, prize donated by the Masse family, first place in year 9 B's goes to Anastasia Teofilo Watsi. Ia ona mai ai leo level senga ta sangatu matua level 9 ma price gets so level 9 ia o tatu so nei So
On a level 10, special award, most improved in year 10 English, donated by Dr. Fa'amumua Arasi Trophy, goes to Junior Perenise Lokeni. Most improved year 10 science, donated by Dr. Fa'amumua Arasi Trophy, goes to Tulifau Kalolo Elia. Not here? Not here. Most improved year 10 student, donated by the class of 2001 to 2005, goes to Marianne Mulipola. Academic awards, third in English, donated by SAB, goes to Divine Faitoanga. First in agricultural science, donated by Massey family, goes to Craig Christopher. Second in music, donated by SAB, goes to Lone Peter Aliong. First in health and physical education goes to Jennifer Saunia. Third in design technology, second in visual arts, donated by SAB, goes to Jordan Ngaucho. First in agricultural science, first in visual arts, second in design technology, goes to Uni Fetu. Third in agricultural science, third in health and physical education, second in food and textiles, donated by SAB, goes to Meili Folau. Second in health and physical education, third in food and textiles, third place in year 10 TVET goes to Shakina Pritchard. First in food and textiles, third in music, second place in year 10 TVET goes to Tuupo Panetta. First in design technology, third in visual arts, first in music, first place in year 10 TVET goes to David Lino. Third in geography, donated by SAB, goes to Nigel Kirifi Tolefor.
first in history. Third place in year 10 arts goes to Sarai Tevita. Second in geography, third in history, second place in year 10 arts goes to Rosa Matawaina. First in geography, second in history, first place in year 10 arts goes to TJ Atlas. Third in Samoan, donated by SAB, goes to Eleele Fa'amamafa. Third in mathematics, second in economics, third in accounting, third in computer studies, third place in year 10 commerce goes to John Ferretti. Second in mathematics, third in economics, second in accounting, second place in year 10 commerce goes to Keanu Hunt. Second place in English, first in mathematics, first in Samoan, first in accounting, first in economics, first in computer studies, first place in year 10 commerce goes to Josie Tafea. Third in biology, donated by SAB, goes to Sieni Samuelu. Third in physics, donated by SAB, goes to Tyrone Pule. Second in chemistry, second in physics, third place in year 10 science goes to Enike Malo. Second in computer studies, first in biology, third in chemistry, second place in year 10 science goes to Miracle Eti. First in English, donated by Robeck's family. First in chemistry, first in physics, second in Samoan, second in biology, first place in year 10 science, Ngaseo Lelai Kuresa. Lava. Ya, taimi leo la mau fai longa tau sanga sepulu. Ya, afio mai matal mai au.
mole le au mau whaailonga. A wai te toi alu maave I lalo I atupe a tu tongo tingi pusa. O tau sanga sfulma tasi nei. Tato amata I whailonga whapitoa, e walau atu man whaaloalo I se sui o le la le lei o puatau nofo. Se I ona tau aoina ia le lato whailonga whapitoa lea. Whamon moli. Ia. O ia. O le sunga ia Jewel Toloa Tuitama. O ia o le sui o le alumni 2000 to 2004. Le ala whai matato presenter. Most improved year 11 students. Donated by La Leleo Le Potau Nofo develop and will be receiving the development fund for 2025 worth of 100 tala and school fees for next year as well, 2025 worth 200 tala. And most improved year 11 student award goes to Rebecca Susan Loli Filimawa. Top year 11 are Valley College students in computer studies in the 2023 Samoa National Junior School C. Trophies donated by Catherine Lemau Loaipo Namulaulu, was a former teacher here. And it goes to Born Again Leova, receiving a trophy and a cash prize of 50 tala. Our next special award, the Citizenship Award, donated by Avele Alumni 2000 to 2004, goes to Helen Tinosi Lilomayava, receiving a trophy and a cash prize of 500 tala. Our academic awards. Third in music, donated by SAP, Siaki Akisa. Third in food and textiles. First in health and physical education. Third in agriculture science, go to Sina Poa Likisone. Third in design technology, prize donated by SAP, goes to Fernan Pitolua. Health and physical education. First in agricultural science. Prize donated by Masse family. It goes to Sonchen Lealamal. Second in design technology. A prize donated by SAP goes to Lance Mayava. Second in visual arts, a prize donated by SAP goes to Konefiti Fua Maoli. Second in music, prize donated by SAP goes to Naomi Falaniko.
First in design technology goes to Augustino Ngalam. Second in food and textiles, a prize donated by SAP goes to Easter Akeripa. Third in visual arts, a prize donated by Eveni Carruthers goes to Angalele. My apologies, goes to Justine Savelio. Top sports and academic year 11 female students, a trophy donated by ACC goes to Angalele Nati. Third place in year 11 TVET is So'ole A'au Tau Sangfo. Second in health and physical education, second in agriculture science, second place in the year 11 TVET go to Tausiva Pizza Fepulea. First in music, first in food and textiles, first in visual arts, first place in year 11 TVET goes to Tamarina Betelo. Second in English, a prize donated by the mental health goes to Bodlian Chen-Si. Second in history, top sports and academic year 11 male students, a trophy donated by the ACC goes to Roger Joe Falata. First in English goes to Siana Rina Malama Uli. Second in history, a prize donated by SAP goes to Vaito Elau Palemia. Third in Samoan, third in geography, third place in year 11 arts go to Regina Malesala. Second in geography, second place in the year 11 arts go to Casey Manaya. First in computer studies, first in geography, first in history, first place in the 11 arts goes to Born Again Leova. Third in English, a prize donated by SAP goes to Emma Fanga Sua. First in mathematics goes to Lynn Peters. First in Samoan goes to Tafua Lomitusi. First in economics, third in accounting go to Tauave Sionimo.
second in economics, second in accounting, third place in year 11 commerce go to Tuipolonga Fatape. Third in economics, second place in year 11 commerce go to Lillian Sanelemika. Third in maths, second in Samoan, first in accounting, first place in year 11 commerce goes to Fiva Agnes Tipasa. Third in physics, a prize donated by SAB goes to Chun Loretta Ah Chong. Third in biology, another prize donated by SAB goes to Sarah Elizabeth Asan. Second in chemistry, third place in year 11 science go to Helen Tinosi Lilomayava. Computer studies, second in biology, third in chemistry, second in physics, second place in year 11 science go to Sai Marina Asotasi. And last but not the least, second in mathematics, second in computer studies, first in biology, first in chemistry, first in physics, first place in year 11 science go to Fatauva Asasita. Ya fa malo I fa nau le tau sinyo le tau sanga ya o le taimi le nei o le so ale au mau fa I longa o le senga sipul maltasi ya alo maya
O le tausanga sfululua whau le nei ia po le ia 12 level. La tatou a mata i le special award. Most improved science student goes to Tautia Pango Fie Faoliu. A trophy donated by Dr. Famuamua Arasi. Most improved year 12 students, Tautia Pango Fie Faoliu, donated by the principal and staff. Inter-house competitive player or Telesia Sio, donated by a voucher donated by SAP. Best conduct year 12 student goes to Papai Falupenga, donated by the principal and staff. Third in agricultural science, all academic awards. Third in agricultural science goes to Tai Malatai. Third in music goes to Monique Glory Capeneta. Third in design technology goes to Martin Romeo. Third in Samoan. Third in geography. A voucher donated by mental health goes to Yoka Junior Salanoa. Third in biology. Third in physics. A voucher donated by mental health goes to Asalemo Fruin. Third in history goes to Letioa Liit New Luka Tongia. Letioa Liit New Luka Tongia. Third in food and textiles goes to Mekan Faith Faulalo. Second in design technology goes to Antonio Samling. Second in visual arts. Second in agricultural science. A voucher donated by mental health goes to Kentu Nia Tamoto. Third in health and physical education. Second in communication English. A voucher donated by mental health. Second in health, physical education. Third in agricultural science, donated by Master Family. Third in English and physical education. Second in English, donated by mental health. Goes to Alicana Peanut. Second in health, physical education. Third in agricultural science. A trophy donated by Master Family goes to Helene Ioane. Second in Samoa goes to Saipeti Soula. Second in mathematics goes to Reupena Tuailoto. Third in music goes to Soliauli Falongo. Second in economics goes to Apoeliu Faimanu. Third in economics goes to Cram Aliforcio. Third in biology goes to Bernadette Babatau. Third in mathematics, second in accounting, third in place in year 12 commerce goes to Precious Lafonga. What?
mathematics, third in accounting, third in a place in year 12 commerce goes to Precious Lafonga. Why? Third in accounting, second place in year 12 commerce, year Maima Penny. Third in Samoa, third in economics, first in accounting, a trophy donated by the Malu Ruta Masina Lupe, Avele College first ever head girl. First place in year 12 commerce, Ili Fatoria Babatau. Third in computer studies, third in chemistry, second in biology, second in physics, third place in year 12 science goes to Pai Farupenga. Second in computer studies, third in chemistry, second place in year 12 science goes to Fetulima Seulupe. Second in chemistry, third in mathematics, third in computer studies, a trophy donated by Agnes Bonsu, third in physics, first place in year 12 science, goes to Taumaoe Fafowina. Second in food and textiles, third in health and physical education, third place in year 12 Tibet, goes to Sieni Yusitesi. Third in English, third in visual arts, first in design technology, top sports and academic year 12 male students donated by Samoa Shipping Services, second place in year 12 Tibet, Moe Junior Moe. Second in music, third in English, third in visual arts, third in food and textiles, third place in year 12 Tibet goes to Simamao Sakalia. Second in geography, third place in year 12 arts goes to Josephine Fongavai. Second in history, third in geography, top sports and academic year 12 female students, a trophy donated by Samoa Shipping Services. Second place in year 12 arts goes to Ulani Lorelei Tafaumalo. Third in history, a trophy donated by Lemalu Ruta Masina Lupe. First place in year 12 arts, Josephine Julieta Moleli. Niona mai ai foi leo lea chào sang chai lab.
Ya, o le ala fai le soa le tausanga sifun ma le lua. Ya, la tau o mau fai longa ya. Fio mai mutala mai au ina sa ma le fa alu. Malole sasa malole sau noa pai au matua wa afio mai ne yaso ia leo tatou o mai le vasenga po le tausanga sfutol e vala au whaalola atu i lau sunga langa aia a foa fetulia i langa aia se e tau au ina whailonga whanat la tatou amata mai a tatou whailonga whapitoa. Special awards for year 13. Top Samoa School Certificate Student 2023, the prize donated by the class of 2010 to 2014 goes to Betaya Fisini. The Christian Fellowship Award, this prize donated by the Youth Ministry, the Worship Center, goes to Lucilla Ero. Ole whailongal nei sa tapenaina, ele taitaiulo le tausanga luafes fulwiva, Faleali o tumua fa manu maiava le atongie o le whailonga le nei mo le taitai ulu tama tu ina atu lea i le atali i a Betaya Fisili.
O le Taitaiulu Tamaitai, o le Head Girl Award, o le whailonga nei sa tapenaina, masaunia, e le susunga le whawhengainga, ia whapaia tā riu, ma le wharitua ia Sinawa Iui, whapaia tā riu, ua langomau mai tia sa, ua tuina atu lea i le Tamaitai ia Marie Velda Lautas. Sui Taitaiulu o Ali'i, o le whailonga foi sa tapenaina, e le Taitaiulu o le tausanga luafes fuluiva o Ali'i, whale o Ali'i o tumua whamanu mai awa le atongie, tuina atu lea i le Ali'i o Vili au mua. O le sui Taitaiulu o Tamaitai, o le trophies a tapenaina le afionga le saoli i atuala, whapea le ainga whaiaonga, tuina atu lea i le Deputy Head Girl, Fetu Majuria Matawai Keni. The most cooperative male leader. This prize donated by Fred Siaosi, a prefect and a prize winner of 2021, goes to Vili Aumua, the most cooperative male leader. Most cooperative female leader, the prize donated by the principal and staff. The prize donated by Fred Siaosi, prefect and prize winner of this prize in 2021, goes to Marie Velda Lautas, most cooperative female leader. The Tausala Award 2024 to 2025 goes to Sulu Grisanya Alam, and this prize donated by Mafutanga Lalelei Olepuata Nofu. Manaya Award 2024-2025, also donated by the Mafutanga Lalelei Olepuata Nofu, goes to Adam Silmontafa. Most improved students in economics, the prize donated by Lilo Mayava Jerry Ben, a 100 Sala voucher, a trophy donated by Lemalu Ruta Masina Lupe for most improved students in economics goes to Rose Blessing Malie Lengaoi. Most improved students in mathematics, the prize donated by Robex family, a trophy, goes to Elsie Tanielu for most improved students in mathematics. Most improved students in English, prizes donated by Robex family, as well as a trophy donated by Dr. Famomua Arasi for most improved student in English goes to Colin Laufili. Fatapatope mai na ile matua. Most improved arts student, the prize donated by the class of 209 lawyers, a trophy and a voucher for most improved arts students goes to Fono Samuel. This prize donated by the principal and staff
For most improved students in computer studies goes to Catherine Falongo. Most improved students overall, this prize donated by the Mighty Class 2002 Ashiol. For most improved students overall in year 13 goes to Colin Laufili. The prize donated by the Chamber of Commerce, a Chamber of Commerce award, goes to Rose Blessing Maliele Ngaoi. Ole Tamaitai Politene Ta'alo Tausanga, Sportswoman of the Year. The prize, a trophy donated by the principal and the staff, and a voucher donated by Samoa Stationery and Books, goes to Coretta Falanico. Sportsmanship of the Year, Pole Ali Ta'alo Tausanga, Ole Ipu Satapena Ina, Ele Fionga Le Lipule, Fapea Male Langlang Sua, Ali Seb, Wamawale Ele Io Churani Format. Ole Failonga Soai, Ole Tamaititi, Mawae Lelelei, Olana Mio, Ele Umato wa Mio. I tasel pasene Silia si Tamaititi Lea. Best conduct of year 13, the prize donated by the principal and staff goes to Marivalda Latas. The last special award for year 13, Ole Failongal Nei Natapenaina Mai, Ele Afionga Ya Anapu, Malona Ainga, Ole Talita, Faupuina Fapeale Failonga Lea. Best all-rounder student in year 13, and it goes to Betaya Fisili. Ona tato wo o mai loa lea I ya tato Failonga, ya tato mta upusa hawa winai. Third in visual arts, third in design technology, second in agricultural science goes to David Yefuni. Third in health and physical education goes to Hesed Elijah Polele. Awale to yalva tato wie e pati malpo ya on sa idele yo ultime te pati ai. Third in history, third in geography goes to Saleo Tuto. Third in music goes to Jurani Format. Third in food and textiles technology, Fasili Favivela.
in agricultural science goes to Chakochopi Louis. Second in physics, first in mathematics goes to Ben-Hur Tipasa. Second in chemistry, Amanda Ayang. Tulangalua ile Ngangana Samoa, Wesley Faleva. Second in health and physical education, first in food and textiles technology, Fatima Yohani. Second in music, Vili Aumua. Second in food and textiles technology, first in health and physical education, this prize donated by Colone Alefosio. Third place in year 13 TVET goes to Joseph Mulitalo. Ia ole whailongal nei, ia ole asa tarusanga mai, ia le atali i o se tamali i leo anapu, e iai le whaupoponga le whailongal nei, le Pesto Rounder of year 13, Pesto Rounder students in year 13, ia e iai malelato cash prize, ia se sumai, e lima se lau tāla, se sumai la tali i leo petai a Vasili, e tau aau atu lau whailonga. Ia, whaftaile alofa, whaftaile anga lei nai whanau. Second in visual arts, second in design technology, first in music, second place in year 13 TVET, Misipati Etewat. First in agricultural science, the prize donated by Mase family. First in computer studies, also donated by Agnes Wong Soon, a trophy. First in visual arts, first in design technology, first place in year 13 TVET, Israel Pritchett. First in biology, first in chemistry, first in physics, Krishna Shraga.
in mathematics, third in physics, second in computer studies, first place in year 13 science, Colin Laufili. Third place in year 13 arts, Marivelda Lautas. Second in geography, second in history, second place in year 13 arts, Adam Silmantafa. Second in English, first in geography, the trophy donated by Pastor Patiaka and family, first in history, first place in year 13 arts, Betaya Fasili. Third in English, third in economics, third in accounting, third place in year 13 commerce, Tamali'i Simati. Second in accounting, first in economics, the prize donated by Soleoso Palamo, first in Samoan, second place in year 13 commerce, Jekina Akiripa. Second in economics, first in English, first in accounting, the trophy donated by Lemalu Ruta Masina Lupe, first place in year 13 commerce, Rose Blessing Malielengaoi. Ona mai ai lea o whanau wa mawhailonga i le tausanga sifutonu. Siapa yang musuh? Hah? Lama sore ini kamu apa? Anak ini sudah ya oleh soalnya ya whanau mau whailonga le tausanga sifun malitonu ya yo mai ai nasa sa tak saudoa. Sa
lau lo ingoa ia tupe mai lau savali lung mai e watu lau tu sfau tai ultama tai head boy pe tai afisili deputy head boy Vili Ava au bua Adam Seumantafa Asalemo Fruen Ben-Hur Tipasa Chekina Akeripa Clarence Faimanu Fono Samuelu Graham Alefosio Jason Tupuola Joseph Saimoa Multalo Krishna Swalga Lawina Va'ai Mamau Faufua Tawapa'i Enosa Marivalda Lautasi Fetu Majuria Matava Geni Amanda Ayang Fasili Favevela Fatima Ioane Fetu Lima Seulupe Ili Fatoria Vavau Josephine Fongavai Morning Glory Capineta Pai Falupenga Rose Blessing Maliele Ngaoi Sailio Manu Vava Taltomane Saipeti Soula Simamao Sakaria Talita Kumi Levi Tamali Isimati Tamari Tu Ulani Lorelei Tafama Alosione Wesley Faleiva Sulu Krisania Ngalem Akwan So Alekana Benedict Pinati Anitema Elisaya Antonio Jeffrey Semling Apoiliu Faimanu Bernadette Vavatal Tomane Franz Emmanuel Molinupule Daniel Enelico Danielson Ale
Daniel Vise Faretti. Diane Lengalo. Evangeline Tavai. Florencina Yosua. Gloria and Ale. Helene Ioane. Yemaima Penny. Yoka Junior Yoka Salanoa. Ivo Paito Maleifi. Jeffrey Fialongo. Joseph Junior Auguso. Josephine Julieta Moleli. Kensunia Junior Tamoto. Leaya Leota. Lengalo Famate. Leitioa Aliiata Niu Luka Tongia. Letele Malanuola Lianeta Tayese. Luafale Toso Vitoli. Moana Nailusi Savelio. Royston J. Tuliaupupu. Royston. Sieni Usitesi. Tasi Tovia. Luteru Ray. Menha Ken. Make it Faith Faulalo. Melvin Tone. Moe Junior Moe. Pauline Meki. Pepe Viliamo. Precious Lafonga. Reupena Denel Tawailoto. Sarah Lynette Sonalole. Sefo Masani. Soliauli Falongo. Tai Malai Tai. Taumaoe Charlene Fafowina. Tautia Pango Fie Fauliu. Telesia Castinovia Siosui. Tete Ipeni. Vano Lemotu Perenice. Virginia Peters. Wesley Aleli Junior Lawina.
Arthur Collins. Alefa Filemu. Alefa Ngaluenga Committee. Malo Alefa Fatwa Tueva Aya Tuale Yawe. Alex Robinson Selmantafa. Awatama Fatoa Bao. Catherine Fialongo. Colin Laufili. Dallas Joe Valmuaf Puleai. Danielle Ala Honor Smith. Darren Roach. David Yefune. David Dallis Nganungalu Vangai. Elsie Tanielu. Elite Murphy Setu. Fred Hemi. Hannah Serena Sefo Kerisimasi. Hesed Elijah Polele. Haching Chuling. Ileana Latise. Israel Tassi Pritchard. Jago Jopi Fa Ope Louis. Jacob Elmas Sator. James Bati Tiavolo. Jasmine Feeling Anwenga. Justa Lualua. John Jeremy Tony Puatia Ulumani. Josephine Williams. Junior Mavaenga Vaweli. La Sia Annie Leulua Yali'i. Le Alauni Marfa Viliamu Mutsanga. Loto Marifale Flint Mayaba. Lupert Tawanai. Martin Seminare Romeo. Miracle Saimangalo. Misipati Etewati.
Puna Senti Paipa Komisi. Rosana Savea. Awale Polo Kale Awala. Saleu Tuto. Samuelu Falanico. Shalom Rimoni Societe Va'ai. Churani Fomai. Coretta Falanico. Shirley Heather Awelua. Taleni. Vanessa Loia. Vicky Hunt. Sakri Fui. Ona mai ai le na ia Sakri Fui. Ia tātou ia tau sanga sfut. Sai watu lau tu seu ia na e whalonga tā. Watu pia lau tu. Tātou tau sanga sfulua sfutolu o lo iai le me alofa mai le a Kopa Samoa. O le CD. O le selau tau sanga a uma ona e saulea. E vaaile sunga ya tariu e vaku ai lau CD. E uma sula. Ai le uma tonga. E uma voi upo la tātou atunu e tau whamatala i le anga le leima le alofa o le atua. E le tātai o na lanu. A le alofa le umwhai ei na tātou poto le nei malu. Ma le nei mauta. Su mai sunga i whawhengainga ma o lātou paletua. Te nane fwoi pa i lasi o Samoa i ona tūlanga whalupe. Tu mua mapula i tu au mana tau o ainga le tai, ma le waa o fonti, sua ma le waa i whanua o fō mai tūlangi sa ola masare o mua. Ma le lau niu na sa e lua. O le awha pupu sa mātou tala i se fulua o lau pepa no sau ma. A le la ave ese le fitua o lava le tolu e. Fa ele tātou mafutanga le ne yaso. O le sa utou whaponga le saunoanga le sunga le li pule. E iei nai swinga lewa tūlai mai. Ia mai le eisa tātou leo e toi whaia iai. O leo wa uma o na whatūlanga mai i nā tō e pūlea le ngā salonga o awa onga le nātau sanga fōu. Taun tātou stai ma whalongo iai. Ia masi fōu le whatau nuina o nisi whau le lei manisi me le lei. Pe o na iai le ni e whiapi. O le atali i ma le awhawhine o le ana maua le whailonga o sfunu ma le tolu, o tau sanga sfunu ma le tolu. O le ipu le nā, e le toi fwoi mai. E le toi fwoi mai. O le alua ma le atali i po le awhawhine na te maua ina le tūlanga mua tau sanga sfunu ma le tolu. Tau sanga le nei, whai ma wha manatu o lona tau ti ngā, lona wha malos, o leo stai ma wha longo. Wa le mele fini ngalo e ele tātou mutai o si stai o tau le whanau i mātua, o le amatanga le nā o le poto e peo ne mō le mauri sunga le whawhengainga, e a mastasi fua tama whanau o le tātou kolisi. Mele i o tau silafia, mātua, e o le whiau tāua le nā tātou te o ma tātou le nei whiapi. Sauni uni ma tā pena mō amatanga le nā tau sanga, ia ma ngai o tue foi de fai unga a o le ipu lai sui ai le ipu lea ma tau te toi fo i mai ma tau i le tau sang fo pa wau le kua whanga e peo na iai talanga ia ma le sunga le ripule manisia le inga fai aonga peo na iai le aswana nafi u fai loa mai ai ma tau tūlanga e peo na iai i o le merea
langona le nganga whaftai pawan mea, tātou tālia moriatu lau tau soifua mara mātou wola le tau sangfou, ia tātou maua ia whamurianga ai mai se lama nai ia tātou whanau. Lona lua o nai whasil silanga, tā umane ia iuni le se lau tau sanga. O le tupe nau mai maukilani, a kopa, tasi se lau wafe tā la. O le tupe lena mātou malanga mai mātou, o wale wha moe moe o le mauta lea tātou loi lalo i il malai. O le nā te leni tele, manatu sa iai nisi au tau ainga tulou. Sa mātou ngānu lue patasi o le au whai ngā lenga paia le atua e le whailonga ina. Me to tisi e whakasā ma mona aso fitu, ma nisi e kale sia. O ila tau umalama nasa tau sao le nei wha moe moe se lau afe. E le se tupe sa ili ngofie. A o le lango o matua, o lo tap tapuai, ai mai se lau tau tapua inga, ai mai se lava le au whai ngā renga le atua, whapenao na ofo inatu lo lato sosoani. Mo temi mātou te tangi sa ai, e ma mātou manao mia le sosoani e sa moa i au kilani ni sila, e le tali tuali maina lava. O le ala foi leo le ae o le tō wha ma le whau tau tanga. I le paia le mafutanga o iaisunga i toi ina ma o lātou whalitua ma leu whai ngā luenga. Ai maise le mamalu asosi ma le mafutanga i au kilani whai le mesili. Whai le mesili. Fina finau ma whai ngtāle tō tele o tangata nai tama ma nai teine a le maua lean tau ave whai le mesili. Tātou tele to e maua tae ao. Le temi nei. Ai whai le mesili mo au aunanga tātou mo nai whanau. Ia maisele ai ngā whai ao ngai mo mia mea le lei. E whai ai ma whatau nuu o lātou tiute ma lātou awa onga a le lei a mea whai ngā ruenga o le lei fo le nao nao o ina o nai whanau. Lea mua o na mātou utu fia le mga vai na ipu e ma vai suli. Ua o lea o whailo le papa o pisa o manu o whaiva le nei a fiafi. E pei o le upu le atitala o tala whai o wā sa ta wiso le vao a o lea ua whaalia i le sō. Le whamoe moe sa tofa maloma o lea ua apo ai le liu le atu mua sa whamonsina. Ina o tau mai le lei le whamoe moe sa fuafua. E lea to e ngāna vale la sa tasi, pe to e whamamali a wā e whaingata ua ato pā le sa anga, ua ato foi tupe le whala, ma ua whaitau ai lumanga. I se tō wha sa moe le pō ma whili wai le ao, pe tua mania le nei wha moe moe. A le itiona sa afi le whaisalamo ma whapeane, whaawatai le tua. A wā o tele le fia wa e tuu i o mātou loto, a e titi o na sele ai la mātou saito, ma la mātou waina. A upu fwai e Solomona le a te lipoto, o le mea malona tausanga i mea uma, ma ona lava po i mea uma lava, i lalo le lalolangi. Ma ua malamarai u ngalu le ute ma le anu liu le wha moe le so. Mata na nofo fwoi pa ia o sa moa ma le tapua inga. E pei o le upu e whai le maorta o le tuia ana. Wa e lai le tua sivi whaiva o Monsina. Le whaiva lea sa ta whili o naso. Ma tau sa ili ina i o longo ai vasa e fia. Ma longo ai o le moana. A lea o tea ta fia mala. Ngā langa i le li o ti i a talanga. Se ua malo tau. Malo le whatotoa. Malo le onsa. Malo le sa ili malo. Whanau. Wau tau whola le au lape tangata. Sa tau mate le amouta ma le amotai. A lea. Lea o sila mio au tau matua. Sila mio le lalolangi o Samoa. Ai mai se o mata mai lunga so tainga te le vave le nei tu lao le aso. O lea lava o whalia lo tau te wivi maunsa ma lo tau. A wā lea, o le tatalo na i o tātou matua, ai mai se lava o tau ia manisi o le ao mai, i le nātau sanga, te wivi maunsa. O le usta i ane me taua, o na maua le o tau le tali o me uma. O le mātou leo le wha mata fōru weina. O ale sua le sunga le taitai o sauninga le neias. Ai mai se fwai o tātou tō o whai tauria.
Ai ai se mātou leo o le tonu ma le manino le lei leo tau whafonga. Iai lo mātou tununga le nei a piapi ma le nei aso. Mau le nganga o le whamanga roa. Wa le fina ngalo leo lo tātou matai o le ngalo lua vatas. Ma tātou a whero whani. O lona le fina ngalo mo i tātou. Manuia tele Samoa. Manuia le sunga le taitai ma tūlanga umai peo na iai. Au maon tiute mo na whaipa le kalesia o longa lue ai. Ia mai se fua le sunga le ripule ma le ainga whai aonga. Ma tua ta mam tinau un whantatu patasi le nei aso soifua. Ia leo a tātou o mai le Aotearoa o tausanga taitasi. E wala au whaalo alo atu. I lausunga le taitai o le sauninga. Dr. Latu Kioa, ma le sui o le a kopa o Kilani New Zealand, se I o lua tau a aoina, whailonga o le whanau. O le tūwhatisinga le nei o le tausanga iwa. E lima vasenga, ia ona tāwhai ai loa lea le tā maititi o le top 3 ia o le tausanga iwa. O le tūlanga tolu I le tausanga iwa le nei tausanga lua afe lua whā. O le ipu sa tāpenaina e le mafutanga le la lei o le puatau nofo whātasi ai ma le whaeilonga tupe. Tāpenaina e le a kopa au Kilani New Zealand e lua se lau tāla Samoa. Ua maua lea e le alii o Venasio I Sara Tupoloa. Third place, Venasio I Sara Tupoloa. The cash prize donated by Akopa Auckland, New Zealand, plus the trophy donated by the Mafutanga Lalilei o le Puatanofu. Tūlanga lua, I le tūwhatisinga o tausanga iwa. O le ipu fo'i sa tāpenaina e le mafutanga lalei o le Puatanofu, whātasi ai, ma le whaeilonga tupe, sa tāpenaina e le a kopa au Kilani New Zealand e tolu se lau tāla Samoa, ua maua lea e le tamaitai o Carla November Naya. Second place in year 9 level, Carla November Naya, a cash prize donated by Akopa Auckland, New Zealand, 300 tala Samoa. Trophy donated by the Mafutanga Lalilei o le Puatanofu. O le ua tūlanga muamua, po wasili awao le tausanga iwa o le nei tausanga. O le ipu sa tāpenaina, e le awhionga le sawali ia tuala ma le ainga whaiaonga. Whapea fo'i, le ipu sa tāpenaina e le company e Veni Garadas. O le whailonga tupe sa tāpenaina e le akopa au Kilani New Zealand e 5 se lau tāla Samoa. Lua afe, lua 5 development fund donated by Taiao le manumalo Ista Kitiona o le tamaitai lea sa Dax le lua afe sfutolu. Tūlanga muamua mawale le tamaitai o Anastasia Teofilo Wati. Ia tātou whanau le mawale tūlanga muamua e toe fo'i mai le tātou wipu lanu mea mata au isi vaenga uma ia e tā ofi ma oi. Anastasia Teofilo Wati, first place in year 9 level, and the prizes trophy donated by principal and staff, as well as a Veni Garadas, a cash prize of 500 by Akopa Auckland, New Zealand, as well as the development fund of 2025 donated by Taiao Manumalo Ista Kitiona. Tata wo mai tausanga sfulu. Tūlanga tolu I le tūwhatasinga o le tausanga sfulu. O le ipu foi sa tāpenaina e le mafutanga lalei o le Puatanofu, whātasi ai, ma le whailonga tino I tupe lua se lau tāla,
sa tapenaina ele akopa au kilani New Zealand. Ua mawale le tamaitai o Miracle Eti. Miracle Eti, 3rd place in year 10 level. A trophy donated by Maftanga La Leon Porto Nofo and a cash prize of 200 tala donated by Akopa Auckland, New Zealand. Tulanga lua, ile tufasinga le tausanga sfulu, ole ipu foi sa tapena ina ile Maftanga La Leon Porto Nofo, fatasi ai maletino itupe, sa tapena ina ele Akopa Auckland New Zealand e tolu se lau tala. Tulanga lua ele tufatisinga tausanga sfulu ngā se o le lai Kuresa Mareko. Ngā se o le lai Kuresa Mareko, 2nd place in year 10 level, cash prize donated by Akopa Auckland New Zealand, 300 tala and a trophy donated by the Maftanga La Lelei o le Puata Nofu. Ona tata wo o mai loa lea i le tulanga muamua o le tufatasinga o le tausanga sfulu. O i latou nei ua lolofa mai fo'i mo le whaawawina o lea whailonga. O le ipu sa tapenaina, e le afionga i le lipule, ma le ainga whaiaonga. O le ipu fo'i sa tapenaina, e le kampania e veni. O le totongi ina, o le development fund, o le lua o lua lima, tapena mai e le tamaitai o tae o le manumalo, ista kitiona. Fatasi ai, malitino i tupe lima se lau tala. Na au iai le Akopa au kilani New Zealand, ma ua tuina atu le nei whailonga o le tamaititi wa tulanga muamua le tufatisinga o le tausanga sfulu o Chelsea Tafea. 1st place in year 10 level, the cash prize donated by Akopa Auckland New Zealand of 500 tala. Trophy donated by the principal and staff. A trophy donated by Eveni Garadas Development Fund for 2025, donated by Tayal Manumalo Istakitiona, goes to Chelsea Tafea. Malawatu ile isi, sunga le suyo le Akopa Kilani, Eti tawalpini wale mawalo swafa tai ya se suma se eta aina fatasi male sunga ile fafengainga ole tu fatsinga ne ole tasanga sutas tulanga tolu ile tasanga sutas ile ne tasanga ole ipu sata penaina fo yele Maftanga La Leon Porto Nofo fatasi ai maletino itupe lua se lau tala na tapenaina le Akopa au kilani New Zealand ua tulai mai ai le tamaitai o Tamarina Petelu. 3rd place in year 11 level, the cash prize donated by Akopa Auckland New Zealand, 200 tala, and a trophy donated by the Maftanga La Leon Porto Nofo goes to Tamarina Petelu. Ole wa yamawa le tulanga lua. Ole ipu foi sa tapenaina ele Maftanga La Leon Porto Nofo. Fatasi ai maletino i tupe tolu se lau tala sa tapenaina ele Akopa au kilani New Zealand. Ua maua lea ele alii o Pona Kane Leo Ba. Second place in year 11 level goes to Pona Kane Leo Ba. Cash prize donated by Akopa Auckland New Zealand 300 tala and a trophy donated by Le Maftanga La Lelei o Le Puata Nofu. O le wasili awa o le tausanga sfutasi le nei tausanga. O le ipu foi sa tapenaina le afionga le sawalii ya tuala ma le ainga whaiaonga. O le isi ipu whapopo tapenaina e Veni Garadas Company Limited.
O le Development Fund o le tausanga 2.25 tapenaina e taiao le manumalo ista kitiona fatasi ai ma le tino i tupe sa tapenaina po le whailonga e a kopa o kilani ni sila i 5 se lau tāla tulanga mua o le alii o whatau waa sa sita. First place in year 11 level goes to Fatova Asasita. The cash prize donated by Akopa Auckland, New Zealand, 500 tala. Trophy donated by the principal and staff. Additional trophy donated by Eveni Garadas, as well as Development Fund for 2025 by Tayal Manumalo Issa Kitiona. Tato wo mai lea I le tausanga sfulua. Ia, tu whatasingal nei o le tausanga sfulua. Third to Ducks, the cash prize donated by Akopa Auckland, New Zealand, 200 tala, and a trophy donated by the Mafutanga La Lele o le Puata Nofo. Third to Ducks goes to Sieni Ucitis. Second to Ducks in year 12 level. The cash prize donated by Akopa Auckland, New Zealand, 300 tala. And a trophy donated by the Mafutanga La Lele o le Puata Nofo. Second to Ducks in year 12 level goes to Moe Junior Moe. O le ua whaao iai le tausanga sfulua, se I matau mai o le whaao leo le tausanga sfulua. Ducks of 2024, year 12 level, the cash prize donated by Akopa Auckland, New Zealand, 500 tala. The Ducks trophy donated by the Mafutanga La Lele o le Puata Nofo, a trophy prepared by the principal and staff, as well as the trophy donated by Eveni Caradas Company Limited. Ducks of year 12 in Ducks of 2024 in year 12 level goes to Simamau Sakaria. Patipati Tato Fanal. Awats whano noa o oe o le whamanuyanga mai le li'i. O na mai ai leo le tausanga sfulua. O le taiminei o le launga a le tamaitai ua whaao I ai le tausanga sfulua nei tausanga. O si mamau manuali ile mafai tu unga Sakaria. Se fululua mtata ese Politov Tibet. Maya fio anga o solo lufi o lutongia malalo manu ya le pata. O tu lae fale o ina se whaafetai le ngangal whaafetai whaamualalu. Sunga I whaia ongo. Molo o tau tinga, ma le ao o ina, ma whaasino, o I mātou le whanau nei. Whaafetai o tau sunga I whaia ongo. A matamai lava, le sunga le ali ipule, le sunga so alo o tilia so alo. Whaapea le sui pule, ma le mamalo o tau whaia ongo.
Whaafetai whaia onga e leo senga luenga whaingofie e whaingata. Ai whaafetai I lo o tautau tinga lea ua mātou ai. Whaafetai na ia o mātua, te whaafetai lava I lea tua, mo na ia o mātua. Whaafetai lo o lua tau si a tea, a lea ua o monui, ona o monua. Whaapea seo tina matua, ia leo te. E oi lava lo whalonga tā, ma lo whatinga ulu ia te oi. E whaftai. E te leile ai lava, I se mea o te whai atu ai I mea o lea onga e whai. Whawhetai leo ta whawhetai nei o mātua. Whapea nei o a ingo, uso matua whawhinia se o ta maa. Ma se o tina foi. Nei o na uso ma nei o na tuangane. I atunu o mamau. Whawhetai lava I lo o te walolofa I a te au. Ma le lango ina o la wa ongo. Whawhetai foi I o mātua whaaleanganga. Le sunga ia Reverend Sepi Ngafa, ma le whale tua ia mea fo Ngafa. I lo o lua talo sia pea o a o ngā tama whanau solu. Ma le tapua I mai foi a wā ia mau se ai, mō nuu, e ka le sia e mai se a ingo. Whawhetai te lava. Le mamalo le wasenga whau. Whawhetai wa tātou, au lia maile nei aso whapitoa mai tātou. Mālo tau sinio, mālo le tau, whaamālo lava, le tau wiwi. A lea wa tātou au lia mai. Vi ia le atua malona alofa, malona ngalilei. Ana le se anoa lona alofa. Papene tātou te le au lia maile nei aso. A vele, o le whaavae lava lea ase o tātou a ongo. A vele, ne ingalo le atua. Awane I o tau whaamua I si lava mea whaale lalangi nei. Ia o tau whaamua le atua I o wala uma. O tau a whaamanuianga mai le atua. O au o le whaamanuianga mai le atua. Mea lea, a tātou mawani mea whapea. Si ilevi inga, ma le whaane tanga I le atua. A wā o ia e ana mea uma. Tu mau bea lo tātou whaatau waa. A vele, ne ingalo lava le atua. A vele ne ingalo lava le atua. O ia ole ola, ia e whaamua mua. Ia ave o mataulanga, o taulanga whawhetai. Ia whai mo malu e te awhia tū mauai. A vele, ne ingalo lava le atua. Ono Yesu. Amen. Ia ole tu whatasinga nei o le tausanga sfutol. Tausanga whaau sfutol. O le tūlanga tolu, o le ipu, o le trophy sa tapenaina, e le maftanga la lei o le potau nofo, toi paua nei o te maitai la lei o loo I Samoa nei, whatasi ai ma le tino I tupe e lua se lau tā la, tapenaina I Akopa au Kilani New Zealand, tūlanga tolu o a third to dogs, Misipati e te wati. Third to dogs, Misipati e te wati, a cash prize donated by Akopa, Auckland, New Zealand of 200 tala, and a trophy donated by the Maftanga Lalilei o le Puataunofu. Second to dogs, cash prize donated by Akopa, Auckland, New Zealand of 300 tala, and a trophy donated by
Ta mafutanga la lelei o le puata nofo. Second to Darks, Petaya Fesili. Sope me lazy too. Ole ua whaao ia ile nei tausanga, ile tausanga sfutolu lua fe lua wha. Trophy donated by the Akopa Auckland. Another trophy donated by Eveni Garadas Limited. A trophy donated by Samoa Commercial Bank. And a cash prize of 500 tala donated by Akopa Auckland, New Zealand. Darks of year 13, 2024 goes to Israel Pritchett. Israel Pritchett, Darks of 2024. The prize money donated by Akopa Auckland, New Zealand. Tato va ai le fia o nai whanau. Mea e ta o whanau ese le lango. E tax le isi tamaititi, ai atai ai le isi tamaititi. Tax of 2024 in level 13, Israel Pritchett. Manatua o le ipu, lea sa tapena ina Akopa Auckland, New Zealand, o le a whai mapine whamau, o le nei tausanga i le atali i a Israel Pritchett, o le anofo i le tu e fo i mai le ipu lea. O na mai ai loa lea, o le tausanga sfutolu ma i latou umo whanau, ono sai mai matua, se i whatino le launga, a le ua whaao ia i le tausanga sfutolu, i le nei tausanga, ona soso ai lea, ma le pese a le tausanga whaau. Wa'u o Israel ta si Pritchett, mai i vainganga. E a vere nei ia wanoa, e si e pervinga mo whaftai tātou tapau sili langi. Ona o taitaina mai ro tau soifua, lau lei mas mātou wola ni nitai au fau. Whaftai le atua, whaftai rawa i le atua ono ia whafonga i lau te talo. O leo o tau lau o whamoe. O si tia whairau nei whatau waa e stūlanga mōrunga. Alvi inga lava mat whaftai, fo i pēre atua. O apore alawa mōrunga tūlanga si tia tātou i le atua. I whapena al mō lalo a tātou lotu. Aftai lawa i le atua no na whamaoni, o na arofa mo na ngalei. Sira fia le atua lotu, sira fia nau. Ma tino u iau mea onga, au ta talo malana pongi. Le sala e foi upal tus, au soli e povin, e saitu. Au ale no alana ngutu, au a tau i tangatanga lue. O mea foi te ruru, e tue set. Whaftai le atuan, ona ua ia whaasina mai a vele moa. O te whaftai e foi na iau mātua, ono la lotu, la nau, e le ise manatu, o te a ongai nei a vete.
O se whamanu ianga ru sau a veti. E pei whaere au tu o re asu. Wa ua whamanu ianga. Wa mone sia fia malu re au fia. I o rau ni tangata e re iau mai nei a veli. E re iau se kolis. Maua ua vanua tausanga lua whiro sifuru. Maua le sunga le ri pule na fui tausanga. Tuau le fusuafon. Le sunga ia reo pena matawheo. Maua ua vanua i o pesiru i tau. Se fatu foi o toi lo lotu. Nau e whai o mea onga. Mau se tali lei mo le alofa na i o mātua. Te whamaunia e pera re nei au tū e whapea. Wa ua whamani ianga. A vele o oe o whamani ianga. Ia mana tua pea lea tua a tātou wala uma. Tātou ana pongi a sorua uman ka maoni ai. Ai a vea whaile nei taimi. Whaileo leo masui o senga whaau usfulua mas fultot. E moli atu ai le mātou whaftai, te le sunga le ari pule, le senga whai aonga, le paia le malu mātua, o mai māsani. Whaftai mātua e o tau titi whaitama, whaftai tau tarasanga mōlia, whaftai tapo ia o le whaiva o alum whanau ia o onga, whaftai lau timu ia malau la ina, au wātau singa i mātou whanau. Whaftai tau alofa, mea umalawa o tau whaiam tā pena mo i mātou. Ia whamanuia le atua se o tau, ia maua pēra o tau soi fua lau lei tātou te māwhuta ai. I wane paia lau mua, whaftai lau sunga le ripule, whaftai lau teita inga, whaftai alofa i le atua, o manuia ai fuafuanga whaatatia mpo karame korisi. Whaftai whaila inga whaia onga lang sua, whaftai toa, mā lo tau iwi mea lei, a wale o ina o alum whanau poti salau. Whaftai o tau ono sa ia o ni amionga, tū, maanga, o le tau tamari i tātou wāwhia ngai ai. Whaftai mo tau whailele ina mātou whanau, mo le whātau sanga, mo lima fui tau sanga. Mo le mauina lava, ngā duenga whaia o ngā, e re whaingofi. E re ngata o inai mātou whanau poti salau. O ina whai a mio. Ai sili re wa o i mātou rupore atua. Whanga nei a mātou wola whare angang. Whai us whamtaranga e whapea. Aro whangia le atua al tātou maftanga. Wani futia walu. Wani whewaiwai a inga. Wani masenga. Wani fe furitu a i vao mātua mwhanau, whaia onga mwhanau. E tai tonu loto, whaftai ale atua, whaftai esu ke wiso, ona maliu, walanto e tūman mālo mai. Wa mā ngalo e tātou wang salang, mea whale tonu umo. Tau ina whamanuia le atua, tātou maftanga, e mau pēro tau soi fua, ai wola le alofa le atua. Sofa Yesu. Amen. Avele leile tua. Taimi uma. Ia. Au te tula i atu le ava man whalo alo e tau ai. Ave aia o masui o vasenga whai o tausanga lua afe lua sifun man wha. Mo tausanga sifun tolu, mo tausanga sifun man lua.
Mātou te whailo tuai se mea lofa whatauwa. Ua mwhai o na tapenga ina e nei tausanga whau. O le nei tausanga. O se tausanga tāua tele mo kolisi a vele a war tausanga le nei sa whamnatuina ai se lau tausanga centenaru. Talu on tatu whawai tatu la mua peli. O le ala lea, o tapena ina ai le kolisi o a vele. O le kalka, o le shield. Ia war fa mo mer tatu wa onga mo se lau tausanga. Mantua ai mātou tausanga su tolu ma tausanga su malua wan nei tausanga whai. Lea ua tāpena i fo en mānaia ma tau pō nei tausanga. To o man fui. A wao a vele se a onga i longa nu utu manga i whanua. Lea ua uma on tāpena ina. Te walau whalo alo atu lau sunga le li sui pule. Fionga tuala. Bim whai ona e sumai a watau a ina mea lofa whamalmoli. Stoi upa lau auna, mātou te nofo talpea le atua I a vea pēla lau mua nei o awele, e whai mamaunga maualunga, e toa I ai ao lang, anga lei foi le atua, a inga mātua, wo tamam tini tuai o awele, sunga le pule, tainane tamai tai pulua e mai sel malu senga I whai aonga, ia maua umai tātou se kiwismasi fia, mas tau sanga manuia, awele ne ngalo le atua, soifua mai manuia.
Faisau fam talanga ilu ngona ile so. Tere vamara vanu. Yo ole ne ya sumon fam moin. Paula balangona no ye ne lotol malangona faftai. Faftai ra vai le tua. Yo na fam mauni le. Ola tau tinga foi le mena teruru te sele foi. Yo vi ngala vai foi le tu. Eso ani fa ngatana fe ngai ma ole ni tu sanga ilo tu sanga fai uni. Yo Paula bona i tau nei ai. Yo le fa vela vo nei me o telefone. Tele la bona i fa vela vi fenga me a onga man. Ya lo focus is mea so emia. Stick to it. You can achieve it. In a way, Loa, or the Fafi Town number 1, ya or telephone. So what did you do? Leo tell me allo telephone ya le fai se mea onga. Mea na Fafi Town na ana mafai na overcoming na dia. Le Fafi Town yo. Ave esse telephone ya kai kau sanga. O ye dedicate ya wipu ya malo fai longa ile so. Yeah, bona yo matu. They are my number one supporters. Yo la la nau dia la lutu dia. Mana oyo manuia ya le ra utali dia tu. Yo won bodunga dia tu langa won siti dia tu ai. Vi ya la dia tu me un. La ngal ngale la tu dia pu la usu. Ale. IT ma real estate. Miti ai na no po phone ngal nga fa siu chama so suan ni yo na nga fa yo fanuan yo mo fia foi mata por computer te fa ya telefone el mata falle ma ko TV pa si aim na ni ya Ja, mo la vanda selebe inga ma fa taile atua ona ana le se lona lofa bene ta mata tele au lia mai mata fa na le nei aso ta fa ina mai mata ia fa tai fo ile atua mo le poto mo le ata mai o ia fo I mai ata I mata ia ole lui tau mo a vele fa mo le atua awana ingalo le atua ia wala uma La se fa fitau ni fenga I mo e lo tau sanga se fulu ma le lua. La se fa fitau ni sa fenga I mo e. Ia le whakatau li lava le e ona o lava e matua I le matawhanau. Ia le ini se sasani o mea onga. Ia te talo lava le atua le ana ia fo ai mei tanga tau te alwe e sasani mei ia o onga. Le alawa I umana manu ia whaftai atoi fo I ia sa langolango ina lo ne tanga te ma sasani mei ia o onga. Ruinga ele ingata le potua onga lau na e sairi mai whafo le potua onga? Ia, o lava o se matau nu. Ia, o alu lava, au sa solo lava I tangata e whenga luenga mawalunga. Ia, mo sa soani la ua ongo. Did you? Ia, o le lava. Like lana matau puna na su e whafo le tūnu? O le matau lava le o le ingilisi, o le matematika. Ia mata upo famtata ese o le FTT, musika, ia ma le visual art, ma le ngangana sa mo. Le ala o tau lau wha mo le ngal venga le te turi matai e tauna e tura I in the next 10 to 15 years. Ia o le ngaluenga wa le vauna o mai miti ai, ma o lo o mo ai foi niso na matoa inga e avea o mawhai a onga ia o le moe miti foi le ilo nei tangata. Ia avea o mawhai a onga, so soani I whasoani nei whanau o mna o mia sa soani pei foi o au, le ana soani me tangata si o matau nu, soani me I la ua onga. Ai whau te whai a onga, whelea onga te poi me te di whai a onga. Ia manatu lava e toi o mai lava ia a vele. Swinga fōleo e tatou a onga o le la leto e se 5 pia level o le fetin sai ai ia ai la fa umtamati de suma lua o tatou whenga le whai an nei ina ia fa mali inu manai fa na wa tele fa na ia mata malalia nai o le miti lava ia fa usuto me anela lewa fa muta sulua ia lewa la ina fa tasima ia whainga le tatou whai an nei fa umale le sfutolu pai la tau tax ia fa pena fu suma lua le a mata solo inga fo lewa wa mata tau sang fo Ela tulanga I whai longa. Le tulanga I whai longa. O whai longa I le tulanga na ia e tase pe pasu e ngana wha o ngā rātou.
tu fa atasi do le o tongi sulu la vai le fai la ko tax ma le botol e pe po senga le tas so e foi le sfuto fa tu langa foi la to ye le tu langa le nei ye la na inga dua tax a vele mo na tau sangan nei le pa mo nei Ono no wingo le sulu ma le sfuto nu o le ao uma i wai pe asao uma i la ya o la to le to foi mo tau sang fo ala we have ai ta to tapenanga sulu suto ya I think we were ready la to a wale si pasi da vai tasi de nanga due mai vai ai o sulu ala tau sang fo ya de la esa o ngata male suto li pi wai ta pro fali ya ulia Ono le fata tu pulo se me fa per su tolu mar su luo fa u fatas. La se fa figa taya o to le tu fata singo le te lo e fingo fi. Ya sa de le sa unanga ele fingo fi on e fo le me al fa tai le tu ai le tu fa na ela inga fa ya ona wa ina ia fai pese se tax mar sfuma luo fa malia ini tamati ono lato e miti ya sfuma tolu fi ausia o ala bala swinga male mtanga wenga umai awai fa ta tau fa ngai fa mali ai o le mele fa tai ai ya le wa tau la fa mo ne yaso ile sudo su todo man la to fa mo mboi pe a fuel tau sanga tal wai se la sanga tau sanga nei wala ai luma ya o le to te le fa tau sanga nei ona le wa lua ia pasenga fa mentua palauli e fa ka ko benchmark ya o ngala le pe fa ko miki ka miki fio o le sfuto ya le lai e si fa sidinga la fa unei aulo ta dia la sasalasi ola se tala le pe me se pasene se tasidu ia pe ola tulanga ia ai ma feta mi tia ngai lu fale le university el papa ngala ngala a feta una ilo ai se foi numela tumsalo ta ilo el fingalam tangal venga ai msalo le yan wali e ka uma au ki le masing au ki risa ia me fero ka me ke pikisili ia mai lo ngape finga ka me ke la ausia le english best free ela sia israel wa to sang umalava e o maka ko fa ngau le ni wes ai per fa ngale ka fa ye le english besti pe se fa ngale ka fa mangingo mai mo ka ko le la so no to lo sunga ri pule on la se me o ko ike o tu ya on tal ngale ya terminate tarusia a mo se pase ne se tasiela ai luma ya on me sinta o no to sangan nei tele yo fa ula via sa ini fa na o talonga ta pinanga sa to sanga sa fa ula por kalam sa ta pina me uma ai si ta dia pe ala ngai fo fa por sfulua ai pe sama ne na sfulto ada sudo ta dia aton we e to manu le fa mo le ta sanga se fa mrianga me lo sunga le pule marcha boy nga sa mo ma tua ya be se foi le lobo tai lava plauli le nganga lo marfa la le mo le fa tai le mali matua e ma eu le anga le o matua ta mo se to le tele o me fai fa mo uma o fa tai fo e la fa talo le ben se fia tui pe fo sa no le fo ma ele tap sisi o suli lava a vele lo tala le la tu talo ina fa mo e fa pizza fo fa tai malo tamali isanga le fo fa longa ai mai se lava le fatara inga ya fata marsa male malo sa fa inga ko pakulani fitu tau sanga ile tau sanga it tolu se mo tu pu fe fo ele tau mo fi au le fo fa fonga ma tu ne yas to fa mo fo yo kilani ya mo la to fa mo le sanga mo le so lo fa anga suli uma lava avele ta po ia fa avele ya so fo vai ma lu poenga se si mai la tu no ai me se suli me fe avele sa ma to tau tu le tau fa mangalo mai le pule mala inga fa ya onga ai man wir Christmas ma tau sang fo lo fa nga mai nei le tu to la fa au tama ho ma le anga fa lo fa tai